Falesimentu eis-Padre Martinho Gusmão halo família sente lakon figura di'ak ida iha sira-nia leet. Hafoin hala'o tratamentu saúde iha Hospital Nasionál Guido Valadares, iha sábadu ne'e, eis-Padre Martinho Gusmão hakotu iis ho idade 58. Reprezentante família konta katak durante ne'e matebian hala'o tratamentu saúde iha Malázia no Indonézia, hafoin ne'e baixa fali iha Hospital Nasionál Guido Valadares kuaze fulan rua to'o hakotu iis. Ho falesimentu eis-Padre Martinho Gusmão halo família sira sente lakon figura di'ak ida iha sira-nia leet. Ami sente triste tebes, tanba maske ami nu'udar subriña, maibé ami ne'e hanesan oan ba nia, nia haree ami desde ami bebé to'o agora ami eskola hotu ona, nia sempre suporta ami, liuhusi liafuan, liuhusi finansiál, liuhusi suporta saida de'it mak nia sempre fó ba ami. Tan ne'e ami família triste tebes, tanba ami bele lakon ona ami tiu ida ne'ebé mak importante tebes ami-nia moris, ne'ebé mak sempre halo ami kontente, no sempre halo kompletu ami-nia moris. Família deside atu hakoi iha Baucau. Matebian eis-Padre Martinho Gusmão moris iha munisípiu Baucau, iha loron 22 fulan Maiu tinan 1968, oan husi Francisco Gusmão no Amélia da Silva. Matebian hakotu iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares iha sábadu loron 22 fulan ne'e. Adérito Ximenes, Basílio Ximenes, GMN.